Hola, mi nombre es María de los Ángeles Martínez García y en este video les voy a hablar sobre la circulación mayor y menor y los ruidos cardíacos. La circulación menor es la que está marcada en color azul. Se llama así porque pasa en el corazón y en los pulmones. Y la mayor es la que está en color rojo. Esta va del corazón a todo el cuerpo. Comenzaremos con la circulación menor. Esta entra en la vena cava superior y en la vena cava inferior. Seguido pasa a la aurícula derecha, donde se abre la válvula tricúspide, dando acceso al ventrículo derecho. Recordemos que las funciones de las válvulas es que la sangre no se devuelva. Si entra al ventrículo derecho, la válvula no permitirá que se devuelva a la aurícula derecha. Seguido aquí pasa del ventrículo derecho por la válvula pulmonar, saliendo a la arteria pulmonar. La sangre básicamente se va hacia los pulmones, donde es enriquecido de oxígeno, y aquí termina el proceso de la circulación menor. La circulación mayor. Luego de que la sangre es enriquecida de oxígeno, va a llegar por la vena pulmonar hacia la aurícula izquierda. Luego pasará por la válvula mitral, llegando al ventrículo izquierdo. Del ventrículo izquierdo, por medio de una contracción, llegará a la válvula aórtica, pasando a todo este callado aórtico. De la aorta ascendente pasará a los lechos capilares y después de estos lechos capilares se va a distribuir la sangre a todo el cuerpo. A continuación tenemos los ruidos cardíacos. El ciclo cardíaco consta de dos fases, la sístole y la diástole. El primer ruido y el más fuerte se situará en el inicio de la sístole y se corresponderá por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, tricúspide y mitral, al principio de la contracción ventricular isovolumétrica. El segundo ruido se produce por el cierre de las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar, al final de la eyección ventricular, cuando la presión en los ventrículos desciende por debajo de la presión arterial. El tercer ruido se produce inmediatamente después del ruido 2, durante llenado ventricular rápido. Se puede oír en niños y adultos jóvenes sanos, también en pacientes con ventrículos dilatados y situaciones en las que el llenado ventricular rápido aumenta. Y el cuarto ruido aparece en la diástole ventricular, justo antes del primer ruido, coincidiendo con la sístole auricular. Es siempre patológico. Se ausculta mejor en el ápex. Focos de auscultación. En el segundo espacio intercostal, en el borde external encontraremos el foco aórtico. En el segundo espacio intercostal izquierdo del borde external tendremos el foco pulmonar. En el cuarto espacio intercostal izquierdo al borde external tendremos al foco de la válvula tricúspide. En quinto espacio intercostal izquierdo, correspondiendo con el ápex cardíaco, tendremos el foco de la válvula mitral. Y por último, encontraremos un foco accesorio aórtico, DRB, el cual se sitúa en el tercer espacio intercostal izquierdo al borde external.